The Proto-Turkic language. Dilimi. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vocabulary. Kırıl, al, kök, çakır, sarık, yaşıl, kök, konur, yakır, ip, ak, ürün, sarık, kara, bor, kır. Ben, be, sen, se, an, ol, bir, sır, olar, bu, bun, ne, kem, kane, yok, bar, ide, degül, ma, edgü, ebe, yaman, ilik, birinci, kişi, kamuk, ti, kü, örge, tek, bol, son, tengri, tanrı. Ana, enge, ata, kan, kır, erkek, ogul, apa, eçey, aka, baça, ini, yenge, yerne, dayagu, gelin, küdagü, bağla, el, yegin, baldır, gör, kulkak, burun, kol, saç, adak, dapan, til, dil, ök, es, us, beyni, barnak, dırnak, bilek, kaş, dotak, yaynak, abuç, elik, barç, köt, kan, yürek, köngül, yalın, bögür, biyagır, but, çenge, dir, dür, baltır, çıkan, omur, boyun, alın, çeke, karın, gökür, damor, kıl, bıdık, at, kul, inek, sığır, it, köpek, bınlık, balık, tongur, kumurska, ökür, tana, buragu, kugu, buka, koç, eçkü, böğrü, kurt, kodan, tabılgan, debe, kar, karga, kart, dogan, yığılan, kurru, korru, beaka, inük, degin, kepelek, çırpın, sinek, böğ, bögen, bökçek, çekirtke, sıçkan, erkek, kurgun, geyik, ebürdek, tülki, tilkü, yolbars, tona, tüyük, kudruk, omurtka, meme, beme, uç, küp, sag, dağla, ısır. Yemek, alma, yürüm, çiyelek, kagun, yügür, darık, sarımsak, arpa, boğday, gertme, erik, soğan, yumurta, etmek, et, çakıgu, bal, süt, dul, yağ, yapurgak, uruk, ıgaç, kaya, yel, yol, orman, dağ, ot, çeçek, bulut, atak, köl, tengil, yoltu, sub, ot, öd, yıl, bıldır, an, ank, geç, geçe, tün, tan, gündüz, ödlek, gün, yarın, yağ, yay, kır, gül, kar, yağmur, dam, soğuk, serin, tuman,
kum, çöl, soğuk, ısı, yak, ep, ür, soyuk, yogan, yarık, yengül, yenik, bedük, küçük, yum, dek, top, tom, ağır, yengçke, semir, arı, kir, tül, kap, yü, bet, benir, Irak, ulun, ulak, eski, yanı, yeni, yalın, yek, buçkak, buçmak, küç, ok, yay, süngü, sak, yağı, ordu, çerik, su, sak, in, ab, dın, hur, geri, düg, sabur, sığ, bert, bol, at, buz, kurkar, kurtul, öl, diri, ut, yen, Kadgu, öpke, öç, öt, ubut, kıp, delgü, kutur, seb, gül, ür, ürhe, küs, ürk, güp, kön, bul, kakı, yül, kutur, yığla, ınla, abı, ılan, ına, ser, eb, ağıl, ton, kıynelek, ilç, yumul, elük, ogre, yongsul, bay, el, ulul, bağlık,